Ij riiti juon eoon ilo Jon 3:16. Ij wōnṃaanḷọk. Bwe kōn Anij ear eọkwōḷọk ear letok juon Nejin ak keotak, bwe jerawiwi wōt ej lōke en jab jook ak mour indeeo. Ewōr jān grade iien in ekōṇaan ba. Ikar ke jeḷā ke rūkaki eo juon, grade iien juon. Ak ej jouj kotak wōt jabdewōt kūr rein. Men in wōt, koṃ kanooj eṃṃool.